Hello, apni khan sai ase Hornbill TV la Nagamese Express. 37th National Games etia Goa te loi thakia te Nagaland sobse puila medal jiti loise. Nagaland la Pencak Silat women's team Saturday te bronze medal jiti loise. Women's Regu category te team te Like Kibami, Hinokali aro Avikali V Sheki thakise. Nagaland la Chief Minister Neiphiu Rio pra bi X te takhan ke congratulate kuri kena aro success pabole akha janai dise. 37th National Games Thursday te shuru kurise Panaji, Goa pra aro Jawaharlal Nehru Stadium Fatorda pra loi ase. Games to November 9 tak jabo aro 28 venues pra khilibole ase. 10,000 upor khilari states aro union territories alag alag pra ahi kena part loi ase. 43 sports discipline te khilibole. Nagaland la Health and Family Welfare Minister P Paiwang Konyak 29 October Sunday te Mon la District Hospital visit kuribole ase. Etia alag jaga bishi nishina Mon District te bi dengue outbreak hoi kena ase. Department pra Friday te etu nimite ekta response team charta members thakina lagai dia koi kena order dise. Special Scheme for Education under te pra relief camps te thaka bacha khan nimite labour card holders thaka khan ke benefits bhag kuria moi Manipur la Chief Minister N Biren Singh pra joa kali reconstructed labour cards aro rupees 5000 la financial assistance alag alag relief camps te di thaka beneficiaries khan ke dise. Chief Minister pra janai dia hisab te ghor nojulai kena bi kun manu bhoi lagi kena polai jaise, ghor chari kena jaise, itu khan nijor laga settlement jaga te wapas ahi kena thakibole shuru hoise. Tai aro koise ki agriculture, horticulture, industries aro alag department khan ke entrust kurise, kote itu departments khan pra displaced manu khan ke assist aro interact kuribo, kuntu pra tai khan la livelihood kamabole suitable activities khan kuribo paribo. CM pra aro janai dia hisab te sarkar pra relief camps te blankets bhag kuribole shuru hobo, kile mane winter season ahi ase. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ dietary education report ꯄꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯒ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯗ ꯇꯦꯡꯅꯧꯄꯜꯒꯗ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯍꯟꯊꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯚꯦꯂꯤꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ 98% to 100% ꯃꯤꯡ ꯆꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯗꯃꯤꯁꯟ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯂꯩ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯔꯤꯍꯦꯕꯤꯂꯤꯇꯦꯁꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤ-ꯔꯤꯍꯦꯕꯤꯂꯤꯇꯦꯁꯟ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤ ꯍꯣꯜꯗ ꯀꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯇꯥꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯏꯊꯤꯕꯤꯗ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯤ-ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯤꯀꯦꯇꯦꯠ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥꯅꯤꯁꯤꯗ ꯃꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯁꯦꯡꯁꯟ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯂꯥꯈ 10ꯗꯨ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯗꯦ, 5 ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ, ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯦꯡꯊꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯞꯅ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯤꯄꯨꯇꯤ ꯀꯃꯤꯁꯅꯔꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯤꯄꯨꯇꯤ ꯀꯃꯤꯁꯅꯔꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯚꯤꯛꯇꯤꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯐꯦꯁ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯂꯞ ꯊꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯈ 2ꯒꯨꯝꯕ ꯄꯤꯕ, ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯐꯦꯁ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯎꯔꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯈ 3ꯒꯨꯝꯕ ꯄꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ progress. Assam la Chief Minister Himanta Biswa Sarma joa kali Guwahati te pra Water Resources Department te 62 nutun appoint kuria assistant engineers khan ke appointment letters hand over kuri dise. 1 lakh nokri dibo koi kena wada kuria toh fulfill kuribole Assam la Chief Minister para koa toh Water Resources Department toh Assam la ekta priority department ase. Sarma para nutun employees khan ke seniors para bhal kam kuri kena thaka te para inspiration lobole urge kurise aru service oriented mindset para age te jabole janaise. CM para aru koise ki employees khan para nutun ideas ani kena pani la resources effectively manage kuribole janaise. বিগত নিৰ্বাচনৰ সময়ত আমি অসমত 1 লাখ যুৱক যুৱতীক চৰকাৰী কৰ্মসংস্থাপন প্ৰদানৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলোঁ। চৰকাৰ গঠন কৰাৰ পিছত, অৰ্থাৎ 2021 চনৰ মে' মাহৰ পৰা আমি ধাৰাবাহিকভাৱে নিযুক্তি প্ৰক্ৰিয়া চলাই যোৱা 7 অক্টোবৰ পৰ্যন্ত আমি 87,720 গৰাকী প্ৰাৰ্থীক নিযুক্তি পত্ৰ প্ৰদান কৰিবলৈ সক্ষম হৈছিলোঁ। আজি আমি এই সভাকক্ষত 62 গৰাকী জলসম্পদ বিভাগৰ সহকাৰী অভিযন্তাক নিযুক্তি পত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ। তাৰ ফলস্বৰূপে 2021 চনৰ মে' মাহৰ পিছত অসম চৰকাৰত চাকৰি লাভ কৰা যুৱক যুৱতীৰ সংখ্যা 87,782লৈ বৃদ্ধি পালে। Arunachal Pradesh te banai thaka ekta dangor dam project te mati bishi giri jaise. Sarkar la jankari hisab te etu mati giria pra National Hydropower Corporation Limited la 2000 megawatt Subansiri Lower Hydroelectric Project ke lagai dise. Landslide to Friday te hoise aru dam site la 300 meters dur te ase, kuntu pra ekta diversion tunnel thaka ke bon kuri dise. Etu tunnel pra Subansiri nodi niche ja pani khan ke divert kuri thakise. Mati giria pra pani niche ja bishi komti hua koi ase. Olop din age te Sikkim te bi Chungthang Dam bhangi jaise, glacial lake phutia nimite, aru etu pra flood bishi hoi kena manu aru property ke bishi nuksan anise. Assam laga Lakhimpur District Authority pra manu khan ke advisory di kena ase, fishing, swimming, nohoile bi pani laga osor khan te najabole. ভূমিস্খলন হৈ পেলাই যেনেকে ছিকিমত বহুত মানুহ মৃত্যু হৈছিলে, সেইদৰে যদি আমাৰ ইয়াতো হ'বলগীয়া হয়, তেতিয়া সেই চৰকাৰে সেইটো দায়িত্ব ল'ব নে কি হ'ব? এতিয়া ভয় লাগিছে আপোনালোকৰ? আমাৰ ভয় লাগিছে আৰু আমি ৰাতিটো শোৱাই নাই আজি। আমি কালিৰ পৰা পানী যিটো 12টা বজাৰ পৰা শুকাইছে, আমিতো ভয়ত আমি খোৱা বোৱা নাই, টোপনি নাই। আমি ৰাতিপুৱা আমি 5টা বজাৰ পৰা নদী কাণতে বহি আছোঁ, পানী আহিব নেকি, পানী আহিব নেকি, তেনেকে ভয়ত মানুহ খোৱা বোৱা নাই আৰু টোপনি নাই। গোটেই অঞ্চলে, অকল মই বুলি নহয়, গোটেই নদী কাষত, মোৰ একেবাৰে কাষতে নদী, কাষতে ঘৰ। গতিকে আমি নদীখনত পানী কেতিয়া হ'ব নহ'ব, কোনোবাই দূৰৰ পৰাও ফোন কৰে, আঁতৰৰ পৰাও আহে, ফোনবোৰ আহে, মানে আমাৰ পানী হ'ব নেকি, আমি আকৌ চাবলৈ আহোঁ। মানে ঘৰত মনবোৰ নবহে আৰু নদী কাণতে বহি থাকিবলগীয়া হৈছে। আমাৰ ৰাতিটো শোৱাই নাই মানুহ, এনেকে আমি নদীত অহা যোৱা কৰি আছোঁ। VDP duty দিবলগীয়া হৈছে, পানী আহিব নেকি সজাগ হৈ থাকিবলগীয়া হৈছে, নাওবোৰ ওচৰত আনি থ'বলগীয়া হৈছে, তেনেকুৱা হৈছে। মানে ল'ৰা ছোৱালী স্কুলত যাবলৈ পঠিয়াবলৈ ভয় হৈছে আমাৰ, তেনেকুৱা হৈছে মানে। Aji desh pura logote Dimapur te bi Rozgar Mela thakise, kuntu Saint Mary's Higher Secondary School pra loise. Rameshwar Teli, Minister of State for Petroleum, Natural Gas, Labour and Employment pra Dimapur ahi kena 110 candidates kun alag alag state pra ahise, takhan ke appointment letters dise. Program la piche minister pra media ke kotha kuri na koise, Modi la sarkar pra 10 lakh jobs dibole promise kuria nishina country te hodai moina Rozgar Mela chuli ase. Aji Dimapur te 110 candidates khan la majot te 60 candidates to Indian Railway te join kuribo, choi jun Health Department te, dui jun Higher Education Department, 40 jun Postal Department aru Bank aru Defence te ekjun ekjun join kuribole ase. Today, Rozgar Mela was organized here at Dimapur, and in this Rozgar Mela, as we saw that 110 candidates in all, in which 14 were women, were given appointment letters today, and these candidates had come from all parts of the country, right from Salem in Tamil Nadu to Rajasthan and Bihar and from far-flung areas of the country. तो ये जो government का scheme था कि लोगों को development के साथ-साथ गवर्नमेंट सेक्टर में भी जॉब दिया जाए, उसी के कंटिन्यूएशन में आज ये किया गया। और हमें बहुत खुशी है कि आज जो कैंडिडेट्स हैं उनके लाइफ के इस इम्पॉर्टेंट मोमेंट को और मेमोरेबल बनाने के लिए हमारे साथ माननीय मंत्री जी श्री रामेश्वर तेली जी यहाँ पे अपना कीमती समय निकाल कर आए और बच्चों को आशीर्वाद दिया। उनके लाइफ के इस इम्पॉर्टेंट मोमेंट में सर आप पार्टिसिपेट किए, इसके लिए हम सब पूरे डिपार्टमेंट की तरफ से आपको धन्यवाद देते हैं सर। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि भारत के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी ने घोषणा किया था कि हम 10 लाख नौजवानों को रोज़गार देंगे और इसी तरह से हर एक महीना रोज़गार मेला लगती है और आज 28 तारीख है, दीमापुर में रोज़गार मेला हो चुका है, जिसमें 110 हम युवाओं को आज अपॉइंटमेंट लेटर हम वितरण किए हैं। जैसे कि आप लोग प्रधानमंत्री जी का अगर भाषण सुने हुए तो आप लोग पता है कि करीब 50,000 से भी ज़्यादा नौजवानों को आज अपॉइंटमेंट लेटर दिया गया है। जो वादा किया था प्रधानमंत्री जी ने, वादा को पूरा कर रहा है। पूरा विश्वास है हम 10 लाख जो लोगों को, जो युवाओं को हम रोज़गार देंगे, वो पूरा कर पाएंगे। और आपने देखा है कि सबसे ज़्यादा इंडियन रेलवे में यहाँ जो हम 110 लोगों को जो अपॉइंटमेंट लेटर वितरण किए हैं, उसमें सबसे ज़्यादा रेलवे 60 लोगों को, 60 लोगों को अपॉइंटमेंट लेटर दिया गया। हेल्थ डिपार्टमेंट में छः लोगों को दिया गया है। उनका बाद हमारी हायर एजुकेशन में दो लोगों को दिया गया और डीएफएस बैंक में एक लोगों को दिया गया है और पोस्टल डिपार्टमेंट जो है 40 लोगों को दिया गया है और ministry of defence में एक लोगों को दिया गया है। इस तरह से 110 लोगों को आज हम अपॉइंटमेंट लेटर वितरण किए हैं। हम आशा करते हैं, उनका उज्जवल भविष्य कामना करते हैं, जहाँ भी वो नौकरी करें, क्योंकि एक अनएम्प्लॉय यूथ को अगर रोज़गार मिल जाती है तो उसकी घर में कितनी खुशी आती है, इसका वर्णन करना बहुत मुश्किल है। लेकिन आज 110 लोगों घर में ज़रूर मैसेज पहुंच चुका होगा कि हमारे बच्चे आज नौकरी मिले हैं। तो मैंने मजाक मजाक में कहा कि नौकरी मिल रहा है, हमें भी मिठाई खिलाने का काम था। मैंने अपनी भाषण में कहा, मैं 26 साल उम्र में ही मैं विधायक बन गया था दुलियाजान से, लेकिन 26 साल उम्र में तो लोग नौकरी खोजते हैं, लेकिन जिस समय मैं विधायक बना था उस समय ऐसी व्यवस्था थी, आप अगर कुछ नहीं देते हैं तो आपको नौकरी नहीं मिलता था। तो इस तरह से मैं उस समय पॉलिटिक्स में आना पड़ा। और आज भारत के प्रधानमंत्री की जो पहल है कि अपनी मेहनत से नौकरी लेना है, और ये बच्चे जो आज हम 50,000 से अधिक जो बच्चे को आज अपॉइंटमेंट लेटर वितरण किए हैं, वो अपनी मेहनत से ये नौकरी उनको मिला है। तो मैं सभी को शुभकामनाएं देता हूँ। हमारी असम में भी, हमारी असम के सीएम हिमंत बिस्व शर्मा जी भी 1 लाख लोगों को, नौजवानों को नौकरी दिए थे, जिसमें पूरा टैलेंट जो बच्चे थे अपनी मेहनत से जिसको एग्ज़ाम पास किए थे, उन्हीं लोगों को दिया गया है। उसी तरह से भारत के प्रधानमंत्री का कहना है, भारत में कहीं भी अगर इंटरव्यू होती है तो उनकी योग्यता के अनुसार, उनके टैलेंट के अनुसार ही उसको नौकरी मिले। और इसी के ध्यान में रखते हुए हर एक डिपार्टमेंट इंटरव्यू करती है और पास करने के बाद हम अपॉइंटमेंट लेटर देते हैं। तो आज दीमापुर में हम एक स्कूल में आज इस अपॉइंटमेंट लेटर को वितरण किए। तो स्कूल के कमेटी को भी मेरा तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहता हूँ। और हमारी इतना जो डिपार्टमेंट है, हेल्थ डिपार्टमेंट हो, हमारी railway department, education department, bank और पोस्टल और ministry of defence को भी मेरा तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहता हूँ। Iki Singram Bosti do ekta remote bosti ase Kebal Khelma Circle, Athibung Subdivision de. Bosti de health care sub center do lagai kena ase, hoile bi serious bimar hoise koile bishi digdar pai koise. Itu bosti area de rasta bia upor, nodi upor de bridge nabonai dia nimite kunba manu do adha rasta de bi muri jai koise. Hoibi ground report sabo, reporter Adona Lothe. Bhal health care facilities tu ekta basic necessity ase. Sob manu ekta eneka bimar hoile bi ahi kena etu check up nohoile bi bimar manu ke etu bhal banabole laga. Aji Hornbill TV khan Kebai Khelma area te ahi kena tai khan laga health care facilities hoile bi rasta opor nohoile bi kinika tai khan etu basic necessities government laga schools khan bi kinika jai ase, etu moikhan aji aro explore kuribole ase. Itya moikhan Ikesingram te ahina ase aro moikhan jani paise etu Kebai Khelma area sob etu area te milaise, etu area bitor te 19 villages nisna ase. Kintu tai khan laga hoi sub center tu ase, kintu etu primary health center tak bi itya tak tai khan laga area te nathaka nimite dangor bimar hoise koile tai khan aro upai nathaki kena Athibung nohoile bi Jalukie eneka Dimapur te tai khan travel kuribole laga hoi jai. Aro etu opor te moikhan etu area laga saise koile rasta bi tai laga connectivity bi bishi bia hua nimite tai khan etu bridge bi nathaka nimite tai khan etu bishi digdar pai kena ahi ase. To moikhan aji puju yate Ikesingram head GB logote bi etu apni khan kinika face kuri kena ahi ase. To moikhan jani paise primary health center tak bi aha nai koise, mane upgrade kura nai koise, itya sub center he cholai na ase. To rasta bi iman bia ase, to enika dangor bimar hoise hospital te loi jabo lage koile kinika apni khan etu rasta bi iman bhal nohoi, kinika manage kuri kena apni khan ahi ase? Ami point point te koi dibo. Ami Ikesingram laga head GB ase. Amar Ikesingram te 1968 te recognize hoise. Eneka hoi kena ama khan bosti eneka ahai kena facility ki ki ase koi kena ama khan bi full hope kuri kena thakise. Eneka hoi kena ami point point te detail koi dibo, area laga, council laga, bosti laga detail koi dibo. Aji 50 years bitor te aji journalist tu Athibung subdivision te aha tu aji first ase. To aji aha tu tai khan ke bi ekdam dhanyabad di ase. Etu Nagaland te aji Athibung subdivision te Kebai Khelma area te aha tu aji journalist aha tu aji first ase. To pura point point te ami koi dibo. Number one te political bi ami koi dibo. Ari ami 1976 te UDF time te Azu Newme hi kurise. Enika itu piche te NC Zeliang, tai bi Congress te kuri kena High Court, Supreme Court case lagi kena eku develop bi kura nai. To LL Singson bi tai 1986 te tai bi MLA kurise, itu time te LL Singson MLA kura time te Athibung to Khelma to rasta banabo nimite itu bi kuri kena aise, hoile bi tai bi Isor laga program te tai bi life muri jaise. Eneka hoi kena development tu eneka hoi hoi kena itu piche te TR Zeliang kurise 15 years. Itu piche te Tare 8 sal kurise. Itu piche te etia present MLA Namri 10 sal, 10 sal adha etia jai ase. Eneka hoi kena aman area te development to etia tak public dukh kuri kena thakise. Athibung to zero point. Tu bi rasta bi dukh. Etu tanki, dui naki, pani dangor hoile bi gari ja time te phasi kena gari bi duita tinta loi jaise pani pra. Eneka hoi kena ama khan area kiman dukh ase. Etu government bi sai kena, aji pra sai kena, government bi sai kena kam tu ki bia ase, tu kuri dile bhal hobo koi kena request kuri ase. Number two te, ama Ikesingram te, Athibung te PHC, primary health center ase. Athibung pura Ikesingram aha tu 50 kilometer ase. Etu public tu bimar hoile, etu bamboo bamboo itu banai kena, bukhi kena adha rasta te manu bi mori jai kena aru return aha bi enekai hoi jaise. Itu para Iki Singram te bi primary health center tu dibi koi kena planning board te bi pass kurise, pass kura piche te secretariat te bi tate issue, tate file bi jaise hoile bi etu accept kura dia nai. Etu para Athibong para Iki Singram enika aha tu 50 kilometer ase, bimar samar hua time te ekdam dukh hoi kena ama khan bi thakise. Etu para government side te bi sai kena, area location sai kena, kilometer location sai kena, development tu di thakile bhal hobo koi kena request kuri ase. Number 3 te, etia ama khan Kawai Khelma area te, Khelma te bi ama khan to border marriage te, Tia Zeliang kora time te approve kurise, Khelma, Kawai Khelma area kuribo koi kena, Tia Zeliang kora time te, etu border marriage te Assam, Nagaland border, etu approve kurise, hoile bi eko bi kam bi hua nai. Etu police outpost bi approve kurise, ghor bi banaise, etu bi maintenance kora nai. Ama area, Kawai Khelma area tu government nathaka nisina enika hoi jaise. Etu para Kawai Khelma area te bi sai kena development ki na pongse sai kena kuri kena thaka bi etu aru take up kuri kena kuri dile bhal hobo koi kena request kuri ase. Kobole to imane hobo. Thank you. Thank you, moi khan ke share kuri dia karne. To itu ase, itia moi khan itia Iki Singram te ahi kena, taikhan yate moi la piche te thaka tu sub center ase, kintu taikhan koi ase ki itu distance Athibung te primary health center ase. Hoile bi Athibung pra yate aha, Iki Singram te aha tu 50 kilometers ase. To 50 kilometers ekla nohoi kena, itia surrounding villages, 19 villages khan hoile bi sub center he thaka nimite, taikhan itu, taikhan laga bosti side phale pra bi, councils la side phale pra bi, PHC te upgrade kuri kena at least ekta duita doctors hoile bi ahi kena station te thaki kena bimar hoile bi, emergency time hoile bi itu sai dibo nimite taikhan itu government ke bi request kuri kena appeal kuri kena ahise. Kintu itia tak taikhan itu appeal kura laga itia taikhan itia tak bi upgrade kuri dia nai. Itia yate sub center itia yate functional thaka tu bishi taikhan koa hisab te tu hoi, sub center te ki lagi ase, facilities tu ase. Kintu main tu taikhan itu sub center pra patients khan ena bimar, dangor bimar hoise koile sabo napara laga, napungcha laga thaki jai. Itu nimite bosti manu khan hoile bi para tak PHC te upgrade kuri di kena taikhan ke bi itu emergency time te sai dibole itu taikhan appeal kuri kena government ke hoile bi alag development activities, rasta hobi aro dusra schools khan hoile bi itu sai dibole la taikhan itia request kuri ase. Moikhan yate Hornbill TV khan hoile bi itu area te ahi kena ki ki development activities ase, itu para tak apni khan ke itu janai dibo nimite ahi kena ase. Age te manu moi laga, age te moikhan ahise koa laga opor te, itia bosti manu khan hoile bi ekta history tu first time age te head GB pra koa nisna, first time Atibung circle te enika media khan ahi kena cover kura tu first time ase koise. Mane after 50 years moikhan Hornbill TV khan he enika yate ground report aro taikhan laga bosti te bi ahi kena cover kura laga moikhan Hornbill TV he first time ase koise. To enika hua piche te moikhan ahi kena jana piche te bosti manu khan hoile bi taikhan yate moikhan yate aha laga piche te jani kena itia bosti manu khan olop tu bujur ase hoile bi taikhan ahi kena moikhan ke Hornbill TV khan ke hoile bi morally support kuri kena taikhan laga grievances khan bi kinika face kuri kena ahi ase, sob manu bi share kuribole mon thakise, kintu moikhan time tu iman nalobo, hoile bi enika taikhan laga bosti te, taikhan laga area te first time enika ahi kena taikhan laga awaz hoile bi olop uthai dibo nimite, aha nimite taikhan bi khushi pai kena aji Ike Singram te itu bosti bitor te ki ki ase itu bi moikhan itu aro piche te janai dibole kosis kuribo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Hare with camera person Johnson for Hornbill TV, Ikeshingram. To etu thaka ase, etia la bulletin karne aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV. Goodbye.